Arnam aphansi akero pilo. Lapen aphi thu binong ave ladak Arnam pen nangpi-en binonglo. Itum adon arap kadokave aphan chephalo. Ingrong parpiklo, pini ke Ebenezer Church tame ningkan 53 kepleng amahang kethek arni. Laso arni ako Arnam ahirjume pen alang sitame ningkan 53 angbong Arnam pahirjume piklo. Klan kepleng dunlong, kedo dunlong, Arnam ahirjume. Lasi patumi patumi dik pen ako abangke majok mantha helo. Itum eru le lapu Arnam chordom nang. Lasonsi itum chepangvai chethiklo ya lo. Lapen aphi thu abangke mena chordam ko puthulo, hala alinso cake pini selam pilo. Amatsi cake selam abang thiu. Amatsi laso cake kechoji aphan itum delep si pi-un ko. Komat Arnam dana aphan ning pacheng tahai lo. Apotsi chehang thu dana, kethan pen sang ko alang si ahin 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 phone kori thulo. Kadokave ta alang si phone kori thulo, pini ako Arnam ahirjume pen itum aphan ko pangrum thu pen non ketong thulo. Lake Arnam aphan choro pik nangji. Chor ningkan 53 arta kepleng. Lasi ning karong pen Arnam aphan keroji amatsi nanglitum aphan kepha pini abangke. Arnam aphan kero karcho le itum pangcheng lonang. Kero karchoji aphan kecheng me kejun an Arnam alam keporhe damji, lapen dun kelunji, lapen Arnam alam kechini ra kechethanji, lapen akung alongso aphi lo tangte cake kangthanji, lahai aporon tang itum enji. Apotsi non kecheng me kejun an Arnam pen ahirjume kedoji aphan itum angti si Arnam aphan chordom chimni lapen neli pen pangcheng pon disi. Kanghon kangjinso kadiya ke kero pi parpiklo Arnam nang kanghon nang kangjinso. Pini lo sini na lai pon pan. Asi non apor tame. Hemphu pini ke Ebenezer Church tame Hemphu ningkan 53 kepleng along. Lana ahirjume lo pusi pini ako nang mana kero karcho. Karjong mule nang pan kero karcho. Lasi Hemphu nelitum non chengpo. Chengche aphrang nangliphan ahirjume kerap kangjinso nelitum kadokave along rapetji aphan kepejok abang kangthir Hemphu Jisu Khristo amen pensi chordom choningri pen ahirjume chohang. Amen. Inut atum kepare alam kedengdepin mate Arnam aphan ale kavepin atum along chelangdundepin abang rengme. Latum Hemphu aron kroisi aning cheparong lapen ajo nerlo ta latum la ingchapver. Arnam alam keporhe aphuthak Arnam ahirjume itum kave long kaduna. Amen. Non ke itum lun le lun na. Thurpet pen dak ini nombor 108 lun le. Nombor 100. Ning arong pen Hemphu ronang, ning arong pen lun lonang. Alangli lam eli kroilang, alangli pen reng un abang. Ning arong pen Hemphu ronang, ning arong pen Hemphu ronang. Nangsi ke itum aphan kepejokdet Hemphu Jisu amen pen apor nang mangsa kero pilo. Pen pini ave dak kachetong an nephan kehokdam nangkethek lake ningkan 53 kepleng. Si Arnam mangsa kero pilo, kadokave ta Arnam si nangklem pilo pusi kroilo. Mehang kethek arni nangle tanglo pusi pu ma aphrang pen chepathikthedetlo. Jok aphanta kehang aphan amatsi Serlin abang cake selamlo to dam Alin si nephan nangpulo, Alin si nangpu papranglo. Lahai cake nangpachudun aphan aman uli aphan thangdet si pen lupai pu jalo. Ongmi tangmi ongchotlo le. Pusi dak thak anlo masi angkun itum phone pen chehang thulo. Lasi pini ve ta osomar atum aphan pulo nephan birthday abangke nangpathe-o nangne Arnam ardom longlo te choklo. Pu ya nephan pini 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 tame nang anam piji nang piji aning kehang do methang achor osomar tame nesi kekhang thulo. Lasi nephan kaita ta nangne muthor pron ne kedopiklo, la-an ta Arnam hirjume pen chehokpiklo pusi la Arnam ardom longlo te choklo pusonsi pu. Amatsi la non lahai alir acham kepi osomar atum tame nangkeklempi lahai aphan tame chorolo, si kadokave along ta Arnam le itum aphan pajat. Nangli than do along tame Arnam le ahirjume lang si pati. Osomar atum pen pini hini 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 do pu pen neli apor pilo lapen ingir atum sitame do pusi lapen Khorsing tame, Khorsing na do pusi mama ma nangtum keningje atum aphan sitame dunut si neli apor pilo. Songko pen nangkelana. Isi pu damai lo mate, epei aphan majok le chinghon te. Neta nepei aphan chinghon, Bare ta apei aphan chinghon, Smriti ta apei aphan chinghon, adu adu ta apei aphan chinghon. Si non me ning krong parpik lo. Sona chor ne kelong, nelong kam keklem ne kedam ne nangchetong dun ku te. Pura. Kopi ma keklem ne kedam ne akam nangchetong na, pura pu ne ke ne choro nang lasi. Kaike ta ning arong chipinon. Kaike ta Arnam ardomnon. Sonsuri alam seta kero pinon. Nanglitum Jisu Khristo pen kachelangpet pen keklem nangji akam ta Arnam aning kehang ke lahenlo. Lapen nangchetong pen ne. Kopi apotlo ma, kaike ta aning ke-oi ave, aning ke karong akam lo. Mena chor aphan don ne the. Aning karong set nohok lo sitame. Pini ke kevang chenglang alangli ke seta aning karong chipiso kali mo pen ta. Mena chor hedi. Ansi Khorsing nai than aning karong chipiso kali. Anun anun aphan ta aning karong chipiso kali. Aning karong kaike mata juje. Ison dokji. Majok ta aning dokde abang ave. Ingti anuttin na kenangji mati di. Sim thok lang thaksi. Mena chor aphan ta anuttin atum ta. Na, laphan pon nangne, laphan aphan dun nangne, laphan eson along pon nangne pu abang ave. Kodai along sitame alang ta nangdun nangji ti, laphan pon nangji ti. Hala ta nangklem nangji ti, hala ta nangcherap nangji. Laphan ke parji pon. Lasi non tame ning karong piklo, alang ne akai je thik. Do along sitame Arnam le la-an sose pahirjume dun nang sa. Lasi la-an le Arnam nangkethan chot nangkethan ta. Arnam puta, Arnam hirjume atum kadokave along pado nang. Oh, si turem, oh, di jang ta. Wah, asa tidak itu dulu tuh. Ada itu sih. Cake ke ilitum kadokave chinilo. Isi aman kedo ahim lagi. Lapen birthday along ta ho, ini tahun tahun along ta ho, ini dia sompong an putih ke thinai nai. Along ke lake, pen ahim lagi cake si ke. People of Dangte, cake lake aman kedo ahim. Neli Arnam ardom na, Arnam ardom na, Dangte, la kai ko, makin khan ko. Dei. Porna nangphan nangkiro piparpiklo, athema pini nelitum aphan jodak, neli tame ningkan phokep ra kethom pini an kele pen. Sidang pen, to ya hirjume kerap lo ra pen kasi papi ta, kangpi ra Jisu Masi. Amen. Amen. Mo gahan kan bitlut. Chodun noi, chodun noi. Chodun noi ti. Jo, jo, kopi nang jo. Thurno kam bop. Lake, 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 lake. Jo, plastic, plastic, hello, hello. Plastic, plastic, hello, hello, hello. Tang happy birthday ni ta. Oh, adu mi to. Hang anu. Oi, kembali.